2, 3, 4. Let's go now. ¿Qué tal, amigos de YouTube? Buenos días, buenas tardes o buenas noches. Ya me quité la chamarra para estar un poco más cómodos. Vamos a un lugar donde no haya tanta gente, porque pues para algunas personas sí es algo molestoso el estar pues escuchando tanto ruido de un carro, ¿no? Hay gente que no le gusta el ruido del motor, el ruido de los escapes. A nosotros sí, obviamente. Entonces pues ya vamos llegando. Y pues ustedes a ver me dicen qué tal se escucha. ¿Qué les pareció ese sonido? ¿Qué les pareció esa tubería directa? De hecho, nada más tiene una bala en donde iba el catalizador. Pues no tenemos un 8 cilindros también, es un 4 cilindros de 2.4 litros. Pero me gusta mucho cómo suena. Me salió más o menos en 3,800 pesos, no es muy caro. También no le puse tubería de acero inoxidable. Pero pues me gusta mucho, aparte me gusta mucho cómo se ve con las dos puntas. Poco a poco vamos a ir mostrando más cosas sobre mi carro. Vamos a mostrar qué le hemos hecho. Vamos a mostrar qué avances va teniendo, cuáles va a tener. Entonces les pido estén al pendiente de los videos. Ahí va a haber más cosas.